Caˇ leh ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve hk'aw lo na nyi hkawˇ teˇ maˉ le le g'a hk'awꞈ ve maˇ k'oˆ, g'a na yuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ leh g'a henˇ yuˬ ve mehˍ. Ngaˬ awˬ lawn lonˉ tehˬ ve awˬ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ hui yonˍ hk'aˇ k'oˆ ve caˉ daꞈ ve maˇ heˆ k'o, laˇ awˬ hkawˇ ce le ka le k'oˆ ve htaꞈ teh ve awˬ hk'aw lo na nyi hkawˇ awˬ lawn laiˉ maˬ cawˬ ve htaꞈ hk'awꞈ ve maˇ k'oˆ, na yuˬ leh hk'aˬ hk'e leh Liꞈ hpu k'oˆ a laˇ ve htaꞈ teˇ geh ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ mehˍ. Ce le ka le k'oˆ ve lehˬ, cawˇ maˇ cawˇ laˇ, te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ laˇ, chi awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ leh, Liꞈ hpu k'aw hpeuꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na nyi hkawˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hteꞈ g'a hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, naˬ ve gawˬ ve, htaˇ miˬguiˬ k'o mvuhˇ cha chiˆ mvuhˇ cha haw ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ haw loˆ loˆ ve chi ponˬ maˇ g'a mehˍ. Shaˉ maˇ maw k'o mvuhˇ hk'awˇ nuˬ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, Liꞈ hpu hk'aw nyi le k'o ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo g'a gaˇ caˇ gaˇ mawˬ gaˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve, chi lehˬ nyi ma hk'aw taˍ leh awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ to te tawˆ la ve, yaw gaˇ ve mawˬ gaˇ ve hpfuhˇ gaˇ ve htawˇ gaˇ ve, le nyi gaˇ ve maˇ k'oˆ, nuˬ gaˇ ve awˬ peꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, deh gaˇ ve aˉ poꞈ k'a mawˇ hk'a peu-eˬ chi htaꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, tawˇ hkawˇ teˇ maˬ yehˇ gaˇ leh chi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, maˇ heˆ k'o laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ maˇ heˆ hk'aˇ kaꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ chaw ca maˇ maˇ heˆ. K'o teˇ maˬ k'oˆ htaˇ laˇ awˬ hkawˇ k'o leh beˬ ve lawˇ ve yoˬ mehˍ. Beˬ ve lawˇ ve k'oˆ htaˇ chi hk'e yoˬ mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, mehˆ shiˍ nyi ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ngaˬ g'a mawˬ htaˇ, heuˆ gaˇ g'a gaˇ caˇ gaˇ htawˇ gaˇ ngaˬ mawˇ hpehꞈ gaˇ ve kaꞈ oˇ hk'e cawˬ la ve. Nyi a taꞈ sheˍ, chaw chi teˇ g'aˇ huˉ a ve co paˇ hpaw iˉ shiˍ cawˇ ve aꞈ nyi htaˇ, hk'aˬ hk'e nyi mawˬ naˍ maˇ shiˍ. Heuˆ gaˇ caˇ gaˇ htawˇ gaˇ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ, oˇ kaꞈ g'a gaˇ k'o yawˇ hk'aˬ hk'e te a shaꞈ shuˉ tuˬ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ. Chi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ leh teˇ g'aˇ le g'a cawˬ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ lawn chi teˇ maˬ g'a cawˬ oˇ teˇ maˬ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ mehˍ. Hk'e k'o na nyi hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ cawˇ ve beˬ ve lawˇ ve meh aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le tcuhˉ kuiˬ g'a yuˬ tawˆ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ a shu le beˬ ve lawˇ ve, ngaˬ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve a shu le, beˬ ve lawˇ ve te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma k'oˆ k'o tawˆ la kuiˬ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve meh beˬ ve lawˇ ve k'oˆ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e te g'a na g'a cawˇ leh awˬ lawn chi meh beˬ ve lawˇ ve chi yaꞈ ve laˇ venˇbaˆ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o beˬ ve lawˇ ve chi hk'aˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a hpfuhˇ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le chi hk'aˬ hk'e te beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ g'a tawˍ g'aˇ tuˬ maˇ k'oˆ, tawˍ daꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'aˇ g'a henˇ g'a jawˬ ve laˇ. Cawˬ laˇ oˇ hk'e g'a te tuˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui g'a shiˍ ve k'aw lawˉ teˇ maˬ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaˇ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ g'aˇ maˇ heˆ laˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e lonˉ teˇ g'aˇ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ maˇ g'aˇ leh chi beuꞈ awˬ shinˉ g'a caˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh beˬ ve lawˇ ve chi k'awꞈ ca g'aˇ hpehꞈ le. Taˇ ca dawˇ nyi. Oˇ hk'e te tuˬ laˇ. Maˇ heˆ mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ te ve htaꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ maˇ g'aˇ ve chi beuꞈ ngaˬ hui kaꞈ dawˇ hk'aˇ chi g'a leh hk'aˬ hk'e te leh beˬ ve lawˇ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve chi g'aˇ tuˬ k'oˆ chi teˇ maˬ g'a cuˇ caˇ ve maˇ heˆ laˇ. Chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ mehˍ. Yaꞈ shu awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ k'o, awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a k'o chi beuꞈ ca g'aˇ tuˬ taˇ ca dawˇ nyi. Oˇ hk'e k'oˆ tuˬ cawˬ meuˇ a ve mehˍ, ngaˬ hui henˇ la ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ maˇ g'a kaꞈ beˬ ve lawˇ ve hk'aw sho kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ g'a sho tuˬ k'oˆ leh chi awˬ lawn g'a henˇ g'a na ve awˬ hk'aw lo g'a henˇ yuˬ ve mehˍ. Chi pa taw beˬ ve lawˇ ve chi awˬ lawn k'oˆ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maˍ ve htaꞈ awˬ hk'aw lo g'a ca ve awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ ve mehˍ. Teˇ hkawˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, Liꞈ hpu htaꞈ g'a nyi leh g'a chaꞈ nyi leh g'a k'oˆ ve, Liꞈ hpu chi teˇ hkawˇ le le teˇ ceuˬ le le awˬ lawn k'oˆ a laˇ. Laiˉ pawˆ na nyi k'oˆ a laˇ, Liꞈ hpu teˇ ceuˬ le awˬ lawn bvuhꞈ a laˇ. Maˇ bvuhꞈ, teˇ ceuˬ le le maˇ k'oˆ a. Teˇ hkawˇ le le maˇ k'oˆ a mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ aˉ poꞈ nyiˉ e veuꞈ a ve, aˉ poꞈ nawˉ e chi hk'e veuꞈ taˇ k'oˆ maˇ k'oˆ a mehˍ. Aˉ poꞈ nawˉ e veuꞈ, yaꞈ nyi k'o haw jaˇ leh e hpaw maˇ k'oˆ a. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve teˇ ceuˬ le le maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te leh fuiˍ g'a yehˇ g'a hk'aˇ cawˬ ve. Chi pa taw beˬ ve lawˇ ve k'oˆ kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ a ve cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw beˬ ve lawˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ lawn chi a le henˇ yuˬ gaˇ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ htaˇ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve laˇ. Maˇ heˆ leh k'o, beˬ ve lawˇ ve chi te yaꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve laˇ. Maˇ heˆ leh k'o, beˬ ve lawˇ ve chi suh k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, shu hpawˇ awˬ pon te ve laˇ. Laˇ awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ na maˇ g'a, ngaˬ htaiˇ hkawˇ kaꞈ a ciˉ yehˇ ve hk'aw lo a ciˉ nyi a le. Beˬ ve, beˬ nyi ve leh lawˇ nyi ve chi pui daꞈ laˇ. Ciˉ daꞈ heˆ la kawˇ ceh maˍ le. Beˬ ve le, ทดลอง, lawˇ nyi k'o ทดสอบ k'oˆ le. Beˬ nyi leh lawˇ nyi ve chi pui daꞈ laˇ. Beˬ ve chi pui daꞈ laˇ. Pui daꞈ ve mehˍ. Beˬ ve chi hk'aˬ hk'e le, heˍ yuˬ tuˬ, nehˉ awˬ hk'aˇ hk'aw lo loꞈ la tuˬ, chi pa taw tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ ca k'oˆ beˬ ve k'oˆ leh k'o lehˬ le, te luˬ tuˬ maˇ k'oˆ, te yaꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hk'aˇ awˬ hk'aw loꞈ la tuˬ, coˇ caˇ leh te ve laˇ. Yaꞈ hk'aˇ lawˇ nyi ve chi hk'aˬ hk'e le. Lawˇ nyi chaˬ nyi ve chi, te nyi ve chi pui daꞈ laˇ. Chi pa taw chi g'a na g'a ve mehˍ. Lawˇ nyi ve k'oˆ htaˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e ceh huˉ yeˬ g'a ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ceh le te ve maˇ k'oˆ, chi tehˆ nyi ve teˇ maˬ ceh mehˍ. Chi pa taw beˬ ve lawˇ nyi chi G'uiˬsha meh hk'aw teˇ maˬ te ve le chaw yaˇ. G'uiˬsha chaw yaˇ hk'aˬ hk'e le beˬ ve laˇ. Lawˇ nyi ve. Yaꞈ hk'aˇ neˇ chaw yaˇ beˬ ve leh chaw yaˇ chaw yaˇ beˬ ve hk'e te te, a shu mehˍ nawˬ g'a cawˬ ve, lawˇ nyi nawˬ a shu beˬ nawˬ le. Beˬ ve hk'aw tawˇ hkawˇ yehˇ ve chi k'ai lehˬ, loꞈ e tuˬ awˬ pon yehˇ ve mehˍ. Yaꞈ tuˬ awˬ pon, suh tuˬ awˬ pon, paˆ e tuˬ awˬ pon, oˇ teˇ maˬ maˇ yaꞈ ve awˬ shiˉ tawˆ la tuˬ k'oˆ leh beˬ ve teˇ maˬ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ le. Yaꞈ hk'aˇ lawˇ nyi ve k'oˆ htaˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le. Daꞈ la tuˬ awˬ pon te a nyi tehˆ a nyi ve hk'aˬ hk'e chaˬ ve htaꞈ k'awꞈ ca mawˬ k'o, k'awꞈ suhˉ k'awꞈ gu leh daꞈ la tuˬ teˇ maˬ htaꞈ pa taw lawˇ nyi ve cawˬ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw teˇ le kaꞈ na nyi sheˍ, ngaˬ meh chaw teˇ g'aˇ beˬ nyi jaw laˇ, lawˇ nyi jaw laˇ. Nyi a taꞈ sheˍ, hpu shi mawˇ jehˬ nyi k'o nawˬ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e mawˬ leh chi g'a gaˇ laˇ. Laiˉ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˇ a leh maˇ leuˇ ve chi ngaˬ awˬ hpfu hk'awꞈ nyiˇ baꞈ cawˬ ve chi maˇ leuˇ law k'oˆ ma. A e laˇ. Aˬ htoꞈ ma leuˇ kaꞈ hpfu hk'awꞈ nyiˇ baꞈ cawˬ chi maˇ ve chaw maˇ leuˇ law. Maˇ heˆ laˇ. Hk'e taw taw k'o nyi ma chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ dawˇ a ve. Chi pa taw hpu shi chi ngaˬ hui a beˬ ve laˇ, lawˇ nyi laˇ chehˇ ve laˇ. Maˇ ve beˬ ve cawˬ maˇ jaˇ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ lawn chi a nyi ve k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi a taꞈ sheˍ le, leuˉ leh na nyi hkawˇ tawˆ la cawˇ ve. Hk'e k'o meh Hkriꞈ yaˇ meh beˬ ve lawˇ ve chi g'a hpfuhˇ laˇ maˇ g'a hpfuhˇ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o a shu le beˬ ve lawˇ ve g'a hpfuhˇ chehˇ ve. Hk'e k'o beˬ ve lawˇ ve chi daꞈ ve hpawˇ kaꞈ cawˬ laˇ, maˇ heˆ k'o shu hpawˇ ceh cawˬ ve laˇ. Leuˉ leh k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ka na nyi cawˇ ve, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve meh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te g'a leh tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ kaꞈ g'a dawˇ nyi ve. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, chi saiˉ k'awꞈ k'awꞈ beˬ ve lawˇ ve k'oˆ htaˇ lehˬ, te luˬ ve, te yaꞈ ve, te cha ve, suh tuˬ te k'oˆ htaˇ lehˬ, a k'awˉ teˇ maˬ g'a shiˍ ve, beˬ shehˍ hpaˇ a shuˍ le k'oˆ ve htaꞈ g'a ca g'a ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ. Maˇ heˆ leh k'o hk'awꞈ kaꞈ laˬ ve le, beˬ ve lawˇ ve chi a. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, beˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ k'o a shuˍ le k'oˆ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ k'oˆ le. A shuˍ htaˇ ve vuiˬ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve, yaꞈ mehˉ k'o k'a shuˍ chi hpeuꞈ maˍ ve 12 ka naˉ k'awˇ cawˇ shehˍ ma a shuˍ htaˇ ve vuiˬ heˍ paˍ k'oˆ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu k'awꞈ hteˇ k'o lehˬ, beˬ shehˍ hpaˇ, lawˇ shehˍ hpaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ lonˉ awˬ pa lonˉ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, laˬ kuiˬ chi hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, beˬ ve k'oˆ, beˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw kaꞈ awˬ peˍ hk'aw kaꞈ k'oˆ ve lehˬ, neˇ lehˬ beˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ. Chi aꞈ nyi ve k'o nyi a taꞈ sheˍ, neˇ lehˬ beˬ shehˍ hpaˇ ceh maˇ heˆ, yawˇ lehˬ caˇ shehˍ hpaˇ, tawˍ paˍ tawˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Chi pa taw neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ laˇ k'o, chi hk'e hpawˇ teˇ k'oˆ tawˆ a ve g'a mawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi a taꞈ sheˍ. Beˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ meh lehˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ, cawˇ shehˍ ma maˇ k'oˆ, a shuˍ htaˇ ve vuiˬ mehˆ k'o, heˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ teˇ maˬ teˇ chaw hk'aw lo k'oˆ a ve maˬ le. Chi aꞈ ca nyi ve k'o, hpeuꞈ maˍ ve 12 ka naˉ k'awˇ hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ ve chaw hk'aw lo k'awꞈ g'aw a shaˍ. Oˇ htaˇ neˇ haiˬ lehˬ Saˍtanˍ tehꞈ meh ve cawˇ shehˍ ma lonˉ oˇ ve teˇ hkeh htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yuˬ baˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ heˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, a shuˍ htaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo yuˬ baˬ taˍ ve vuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi a le teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ, chi aꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a na cawˇ ve hk'aw kaˬ lo laˬ ve le, beˬ ve lawˇ ve maˇ k'oˆ, beˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ, Liꞈ hpu k'aw nyi htaˇ lehˬ, beˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ laˇ k'o neˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ ceh kaꞈ beˬ ve lawˇ ve mehˍ neˇ chi. Maˇ ca chiˇ baˬ taˇ maˇ htehꞈ awˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meuꞈ a laˇ htaˇ maˇ k'oˆ, bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ neˇ chi yawˇ beˬ ve yoˬ mehˍ. Leh a k'aw lawˉ htaˇ nyi a taꞈ sheˍ, 40 nyi bon maˇ lawˬ htaˇ maˇ beˬ lawˇ. Yaꞈ hk'aˇ 40 nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon kaꞈ hk'a dehꞈ lawˬ g'a, awˬ yanˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi neˇ chi laˬ ve yoˬ. Chi laiˉ pawˆ beˬ ve lawˇ ve chi ngaˬ hui awˬ meh awˬ shiˉ g'a htaˇ, laiˉ ceuˬ te g'a htaˇ, beˬ ve lawˇ ve gaˬ la ve. Hpu maˇ cawˬ htaˇ beˬ ve lawˇ ve maˇ heˆ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpu cawˬ htaˇ hk'aˬ ma le, g'aˇ hteꞈ laˬ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e laˬ ve mehˍ. Hpu cawˬ laˇ k'o, nyi ma kaꞈ uiˍ la ve g'aˇ hteꞈ oˇ hk'e cawˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, beˬ shehˍ hpaˇ k'o awˬ meh k'awꞈ cawˬ ve, neˇ jawˇmawˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ sheˍ, Maꞈhtehˍ 12 ka neˉ 24 awˬ hk'aw lo neˇ chi beˬ shehˍ hpaˇ chehˇ. Neˇ jawˇmawˇ naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ, miˬguiˬ ve G'uiˬsha kaꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi aꞈ. Naˍ baˬ awˇ teˇ maˬ yawˇ lehˬ haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ neˇ yoˬ mehˍ. Nyiˇ kuiˬ g'uˇ suhˍ nyi k'ai caˇ paˍ neˇ haiˬ leh kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ suhˉ k'oˆ ve teˇ hk'a shuˍ shuˍ nyi. Chi pa taw chi aꞈ ca nyi k'o ngaˬ hui g'a shiˍ ve le, neˇ chi beˬ shehˍ hpaˇ chi a shuˍ le. Hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve chi lehˬ, G'uiˬsha te taˍ ve chaw htaꞈ yaꞈ paˍ, G'uiˬsha te taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te loˍ shehˍ hpaˇ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o oˇ ve lehˬ, jawˇmawˇ awˬ pa lonˉ beˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, chi aꞈ g'a nyi g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'uˇ suhˍ nyi k'ai sheˍ, chaw hk'awˇ lehˬ hk'awˇ yuˬ tuˬ, tiˉ pehˍ tuˬ, te luˬ tuˬ awˬ pon ceh laˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ 10 10. Chi aꞈ neˇ k'oˆ leh tehˆ ve teˇ maˬ le. Leh g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, yaꞈ mehˉ teˇ pawˆ k'o k'ai ve le, shaˍ tiꞈ te hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ-oˬ, nawˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ suhˉ hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ ca caw nyi toˇ chehˇ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ 5 hinˉ htaꞈ te g'a taˍ ve. Chi pa taw, beˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve Hpeuꞈ maˍ ve 12, 21, 22, 12. Awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ lehˬ yawˇ ve awˬ yanˇ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ shiˍ ve pa taw, nyi ma zuhˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ nawˬ hui geh gaˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, oˇ peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve chi beuꞈ oˇ htaˇ kehˉ te hehˇ laˇ, te i laˇ. G'aˇ hteꞈ hehˇ ve oˇ htaˇ kehˉ kaꞈ chi beuꞈ yoˬ. Awˬ lawn k'o, a htoꞈ ma le, yawˇ awˬ yanˇ chi shehˆ teˇ cawˬ aˉ ve chi beuꞈ. Maˇ maw k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la k'o, yawˇ yaˇ peuˬ ve, yawˇ shiˍ ve chi pa taw, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, Liꞈ hpu k'oˆ ve. Chi pa taw, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ htaˇ, awˬ hk'aw lo g'a na g'a cawˇ ve beˬ ve lawˇ ve meh, beˬ lawˇ shehˍ hpaˇ chi a shuˍ le. G'uiˬsha maˇ beˬ maˇ lawˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ ve lawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yoˬ. Hk'e k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi a shuˍ yehˇ ve le. Beˬ ve lawˇ ve gaˬ la k'o, yawˇ awˬ to peu laˬ ve laˇ. Chaw yaˇ yoˬ mehˍ. Chaw yaˇ chi a shuˍ le. Chi beuꞈ maˇ jaˇ ve nyi aꞈ hiˍ laˇ puiˉ jaˇ ve chi neˉ suhˍ daꞈ ve chaw law ceˇ. Oˇ maˇ mawˬ chaw chaw maˇ mawˬ jaw ve chi maˇ heˆ law mehˍ. Nawˬ awˬ lawn shiˍ ve, nawˬ aꞈ shiˍ daꞈ ve meuˆ daꞈ ve hk'e ve law ceˇ, nawˬ hiˍ laˇ g'a ve chi aꞈ. Hk'aˬ hk'e hpaˍ htaꞈ pa taw le, oˇ hk'e mehˆ k'o nawˬ caˬ hiˍ g'a tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ maˇ shiˍ daꞈ ve hkawˇ nawˬ maˇ ca na mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ meuˆ daꞈ nawˬ shiˍ daꞈ ve chi laiˉ pawˆ k'o, yonˍ yeˬ ve kaꞈ te laˇ ve nyi ma kaꞈ yawˇ yonˍ ve hk'e k'o, heˍ ve te laˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ teˇ pawˆ ngaˬ oˇ ceˇ mawˬ chehˇ ve, teˇ nyi hk'e htaˇ meh chaw Facebook hk'aw awˬ liꞈ mehˆ bvuhꞈ keu laˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ ve awˬ chawˇ Facebook hk'aw awˬ meh te leh meh ngaˬ chi teˇ hkui ngaˬ hpu loˍ jaˇ teˇ hinˉ baꞈ haˆ haˆ keu aꞈ, ngaˬ e aꞈ feu piˇ k'oˆ leh chi ngaˬ e ve naˍ baꞈ ngaˬ chaw kaꞈ maˇ chehˇ a leh k'oˆ hk'e te laˇ k'oˆ ma. Yawˇ hpu cawˬ ve ngaˬ awˬ chawˇ chi g'aˇ hpu cawˬ ve mehˍ, ngaˬ kehˉ kaꞈ cawˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve ngaˬ e aꞈ teˇ hkui loˍ jaˇ leh chi a ciˉ te leh beu chi hk'aw ciˉ โอน piˇ aꞈ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma, yawˇ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh, hk'e te ngaˬ kaꞈ ha k'aˉ hk'aw lo teˇ teˇ haˆ te piˇ ve naˉ, haˆ te piˇ hk'awꞈ nawˉ chi maˇ heˆ ve law. Heˍ laˇ ve law. Chi ngaˬ ve Facebook hk'aw awˬ meh awˬ chawˇ taˇ te leh chi yawˇ e ciˉ oˇ hpu k'oˆ k'awꞈ te piˇ ve chi oˇ ve maˇ heˆ ve law. Hk'e te chaw teˇ g'aˇ yaꞈ nyi chi teˇ g'aˇ hpu laiˉ meuˍ g'a awˬ lawn k'o, laiˉ shehˆ g'a awˬ lawn k'o chi hk'e te ve. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ leh heˍ gaˇ laˇ k'o hk'e te g'a hehˉ mehˍ laiˉ g'aˇ bon hkawˇ na ve chaw. Yaꞈ nyi suh la ve yoˬ mehˍ, saˍ laꞈ bon hkawˇ chi ma maˍ ve a ciˉ na laˇ gaˬ laˇ sheˍ teˇ g'aˇ ve teˇ nyiˇ lawˬ teˇ ngaˇ hpaˇ laˇ teˇ ngaˇ meuˍ laˇ, haˆ g'a te awˬ chaw kaꞈ loˍ jaˇ chehˇ ve nyiˇ shehˆ k'o laˇ k'o a sheˍ. Hk'a dehꞈ ca na k'o, beˬ ve lawˇ ve chi hk'a dehꞈ k'o, nehˉ beˬ g'a shehˍ hpaˇ lehˬ, maˇ oˬ ve k'o, nehˉ chi shiˍ ve chaw yoˬ mehˍ. Chi pa taw shaˍ teꞈ g'a te jaˇ ve laiˉ pawˆ kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ kaꞈ, laiˉ pawˆ k'o neˇ laꞈ sheh hk'aw chehˇ ve hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve awˬ laꞈ caˉ hpehꞈ la ve mehˍ. Liꞈ hpu awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo maˍ yaꞈ ve k'oˆ htaˇ, oˇ baˬ hpawˇ chaw maˍ la ve maˇ heˆ mehˍ yaꞈ ve. Awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw oˇ baˬ hpawˇ hkawˇ ca na leh oˇ ve ca yuˬ laˬ leh chaw awˬ hk'aw chehˇ ve chaw maˍ ve k'oˆ ve. Chi pa taw maˍ yaꞈ shehˍ hpaˇ maˍ yaꞈ shehˍ ma chehˇ, nawˬ hui bon yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw mehˍ. Chaw awˬ hkawˇ maˇ na, bon baˬ hkawˇ yaꞈ hk'aˇ oˇ shu hkawˇ ca na chaw g'aˇ hteꞈ maˍ leh yaꞈ ve chaw paˆ e tuˬ te ve chi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o tehꞈ awˬ na k'o, nehˉ maˇ shiˍ daꞈ ve chaw k'o ca maˍ g'a tuˬ maˇ heˆ nehˉ a. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ daꞈ ve chaw chi nehˉ a maˍ ve k'o, nehˉ hk'aˇ kaꞈ oˇ ve hk'a suhˍ yuˬ g'a ve. Chi pa taw shaˍ teꞈ g'a te ve mehˍ. Beˬ ve lawˇ ve shehˍ hpaˇ lehˬ, hk'a dehꞈ k'o neˇ haiˬ Saˍtanˍ yoˬ. Leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi chaw yaˇ yehˇ ve, leh chaw yaˇ heuˆ gaˇ mawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yehˇ ve. Chi pa taw naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi htaˇ ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve a shu le, beˬ ve lawˇ ve shehˍ hpaˇ ceh maˇ lawꞈ mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a shiˍ ve mehˍ chi. Hk'aˬ hk'e te ve le, beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o nyi a taˍ sheˍ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo neˇ chi kanˉ te jaˇ ve mehˍ. Nawˬ g'a gaˇ, nawˬ hpehꞈ gaˇ, nawˬ caˇ gaˇ, mawˬ gaˇ, heuˆ gaˇ ve chi nawˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ nawˬ mehˆ shiˍ shu a nyi k'o, a htoꞈ ma te ngaˬ aˉ poꞈ k'o teˇ g'aˇ hk'e le g'a daꞈ. Ngaˬ mehˆ hpfuhˇ k'o teˇ g'aˇ hk'e le maˇ hpfuhˇ. Ngaˬ naˍ hk'awˇ teˇ g'aˇ hk'e le maˇ mvuh. Oˉ k'oˍ teˇ g'aˇ hk'e le maˇ cawˬ. Oˉ k'oˍ mvuh laˇ. Oˇ hk'e k'oˆ lo hk'aˬ hk'e le, hk'e te tehˆ laˇ k'o, shu hk'e le hpehꞈ gaˇ k'o chi a nyi sheˍ, ngaˬ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve taˍ k'o hk'aˬ hk'e le, shu hk'e le te ve. Hpu shi maˇ cawˬ kaꞈ ca chehˇ ve, ca chehˇ maˇ ca hk'awˇ ve hk'e te tawˆ la ve nyi le. Nyi a sheˍ hk'e laˬ ve mehˍ, awˬ shiˍ awˬ shiˍ hpawˇ laˬ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, yonˍ hpawˇ kaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ la ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e yonˍ hpawˇ le. Laiˉ pawˆ awˬ hk'aw lo yaꞈ hpawˇ kaꞈ yonˍ hpawˇ taˍ ve hk'aw lo suhˉ hpfuhˆ laˇ ve, jiˆ laˇ ve chi kaꞈ cawˬ la puiˉ ve mehˍ, shaˍ teꞈ maˇ te k'o. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, kanˇ paˆ hpawˇ, yonˍ hpawˇ k'o shu naˉ yonˍ tuˬ hiˉ yuˬ tuˬ leh awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, kanˇ paˆ hpawˇ awˬ meh g'a gaˇ ve, shu hk'oˆ chehˇ gaˇ ve, uiˍ gaˇ ve, shu mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ nyi leh chiˇ maꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ chi teˇ maˬ shaˍ teꞈ g'a te ve mehˍ. Leuˉ leh saˍ laꞈ te gaˇ, saˍ laꞈ te ve chaw viˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ maˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi cehˇ kaꞈ cawˬ maˇ hpehꞈ, chi hk'e cawˬ k'o nawˬ paˉ cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ mawˇ chi teˇ maˬ vuiˬ ve chi g'a na piˇ ve chi beuꞈ aˉ nyi teˇ hkawˇ k'oˆ k'ai leh g'a k'oˆ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ choˬ kaꞈ chehˇ ve aˉ hk'aw na maˇ k'oˆ mehˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ dawˇ law kuiˬ dawˇ law hk'aˇ lehˬ, hk'a peu-eˬ te ve yaw ve chi G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la tuˬ teˇ maˬ ceh mehˍ. Chi pa taw hk'awꞈ kaˬ lo chehˇ ve, hk'awꞈ kaˬ lo k'ai ve kaˇ hk'aˬ teˇ maˬ vuiˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma ve hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ htawˇ kaꞈ chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve mehˍ. Hk'e mehˆ k'o nawˬ chi hk'aˇ nawˬ tawˆ la ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ nawˬ g'a gaˇ ve, kanˇ paˆ cawˬ gaˇ ve, shu hk'oˆ nyi leh ciˉ daꞈ gaˇ ve, shu aꞈ kehˉ awˬ meh bvuhˬ gaˇ ve, shu aꞈ kehˉ cheuˬ ve te gaˇ ve, oˇ hk'e te la ve mehˍ. Chi pa taw shaˍ teꞈ te mehˍ. Chi htaꞈ yehˇ jaˇ ve laiˉ pawˆ k'o nyi taˍ sheˍ. Leh laiˉ pawˆ bon ca lawˬ e k'o, liꞈ hkawˇ k'a paˍ k'a ma laˬ laˇ k'o, laˇ yaˇ chi oˇ teˇ hk'a suhˉ teˇ g'aꞈ yuˬ ve bon hkawˇ maˇ ca na-o law. Bon pawehˇ te ve ceˇ, liꞈ hkawˇ k'a ve ceh g'aꞈ na ve law. Bon lawˬ htaˇ k'o maˇ ca na taˇ-o, oˇ awˬ tcuh hk'aw suh huˉ e ve, liꞈ hkawˇ k'a htaˇ k'o po htoˇ oˇ jaˇ oˇ, naˆ tsuhˇ caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ te ve ceˇ. Nyi taˍ sheˍ teˇ hpaˍ. Chi pa taw beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ chi nehˉ awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ yehˇ ve, nehˉ hpehꞈ gaˇ g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yehˇ ve, nehˉ shu hk'oˆ chehˇ gaˇ ve awˬ meh cawˬ jaˇ ve kaꞈ yehˇ ve nyi laˇ sheˍ. Awˬ lawn chi maꞈ htehꞈ awˇ nyi laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ beˬ ve hk'aw, nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ k'o, hk'a dehꞈ k'o G'uiˬsha Yaˇ hpu hpehꞈ ve laˇ neˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ hpehꞈ ve laˇ? Hpehꞈ ve, neˇ shiˍ laˇ? Shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ te ve g'aˇ hteꞈ suhˉ hpfuhˆ ve yaꞈ. Chi pa taw laiˉ g'aˇ k'o yonˍ yeˬ ve kaꞈ a heˆ lehˬ a heˆ lehˬ k'oˆ laˇ k'o, nyiˇ shehˆ pawˆ k'awꞈ na laˇ k'o, maˇ ca yeˬ taˉ-o ve mehˍ. Teˇ nawˬ laˇ nawˬ shiˍ laˇ, nawˬ awˬ nyi ma awˬ viˉ ma naˉ shiˍ nawˬ oˇ ve hk'aw kaꞈ laˬ ve naˉ, Peˍteˍlaˆ awˬ laˬ ve nawˬ awˬ hpawˇ cawˬ ve le. Awˬ hpawˇ cawˬ. Nawˬ tehꞈ awˬ na shiˍ laˇ, nawˬ hpawˇ nawˬ haꞈ ve. Hk'e k'oˆ la yehˬ miˉ hpaw jaˇ ve beˬ ve lawˇ ve hk'aw lo. Chi hk'e ceh nyiˇ pawˆ nawˬ shiˍ laˇ, nawˬ hpawˇ nawˬ ceh teˇ haꞈ ve awˬ kaˍ awˬ nu yaˇ miˇ maˇ ca ve, nawˬ hk'aˬ hk'e te yuˬ g'a le. Yawˇ nawˬ teˇ haꞈ leh awˬ kaˍ awˬ nu awˬ miˇ ma yaˇ miˇ maˇ ca ve, nyiˇ shehˆ pawˆ hk'e na k'o yaˇ miˇ chi hk'aˬ hk'e le. Leuˉ leh ngaˬ k'awꞈ k'oˆ k'ai k'awꞈ k'oˆ puiˉ k'o nyi le, nyi leh awˉ hk'aˆ paˍ chi yonˍ maˇ g'a ve mehˍ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ k'o teˇ ceuˬ k'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ k'o hk'aˬ hk'e le, nawˬ yonˍ yonˍ yeˬ yawˇ yeˬ ve hk'aˬ hk'e le, heˆ heˆ naˇ naˇ k'ai ve. Chi pa taw neˇ kaꞈ chi hk'e te yehˇ ve mehˍ, yawˇ tawˇ hkawˇ yehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha Yaˇ hpu hpehꞈ ve kaꞈ shehˍ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ na nyi ve te ve yoˬ aꞈ. Oˇ hk'e k'o nawˬ haˉ pui shiˍ chi htaꞈ hkaoˍmonˇ te leh caˉ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ aꞈ. Chi pa taw neˇ chi hk'e te yehˇ ve mehˍ. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ laˇ ve mehˍ, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ laˇ. Eˇvaꞈ kaꞈ yoˬ k'oˆ ve yoˬ aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ keu hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha k'oˆ laˇ kaꞈ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ laˇ, G'uiˬsha chi nawˬ taˇ caˇ k'o, nawˬ caˇ k'o yawˇ hk'e le hpehꞈ la tuˬ pa taw taˇ caˇ k'oˆ ve yoˬ. A ciˉ ciˉ k'awꞈ keu a laˇ ve oˇ maˇ heˆ ve. Neˇ chi hk'e te ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e te te ve mehˍ. Beˬ ve lawˇ ve neˇ hpawˇ neˇ g'a gaˇ caˇ gaˇ ve g'aˇ hteꞈ joˆ keu a laˇ ve, mawˬ gaˇ ve g'aˇ hteꞈ te a laˇ ve, chi pa taw oˇ hk'e te ve k'oˆ ve beˬ ve lawˇ ve. Awˬ suhˍ awˬ suhˍ hpawˇ nyi laˇ shehˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve, haˉ pui shiˍ hkaoˍmonˇ te leh caˇ nyi sheˍ k'oˆ ve le. Naˍ baꞈ teˇ hehˇ jaˇ ve lehˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ nawˬ hpehꞈ gaˇ ve nawˬ awˬ to yaꞈ nyi loˍ jaˇ ve teˇ taˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi a yoˬ mehˍ. Awˬ suhˍ awˬ suhˍ naˍ baꞈ teˇ awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ taˍ ve beˬ ve lawˇ ve hehˇ jaˇ ve, g'a gaˇ mawˬ gaˇ nyi gaˇ hpehꞈ gaˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ chi teˇ chi leh leh te laˇ ve, awˬ hkuiˉ peuˬ chi hehˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ chi yoˬ mehˍ. Hehˇ jaˇ ve hpu shi pa taw luˬ ve, awˬ meꞈ hponˇ g'a gaˇ pa taw luˬ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ chi pa taw yoˬ. Hehˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ ponˬ maˇ g'a. Nyi a taꞈ sheˍ, awˬ hkuiˉ peuˬ shehˆ teˇ nyi te leh shehˆ kaꞈ chi teˇ yehˇ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ leh daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ caˇ nyi gaˇ jaˇ. Laˇ ve yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, oˇ teˇ caˬ dawˇ laˇ k'o oˇ ve tcuhˉ g'uiˬ k'oˆ laˇ, chaw tawˆ la ve aꞈ, pfuhˇ la na, chaw tcuhˉ g'uiˬ tawˆ la ve aꞈ, oˇ ve oˇ tcuh jaˇ ve cawˬ ve hk'aˬ hk'e naˉ a la, oˇ ve awˬ shiˍ awˬ shiˍ cawˬ ve aꞈ, a maˇ ceꞈ, a maˇ ceꞈ laˬ k'o tcuhˉ g'uiˬ kaꞈ laiˉ g'aˇ hk'e te tawˆ la mawˬ ve aꞈ, maˇ heˆ laˇ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh oˇ ve meh hk'e ceh ceh k'ai ve, dawˇ a nyi ceh kaꞈ tcuhˉ g'uiˬ tawˆ la mawˬ laiˉ g'aˇ k'o, ngaˬ kaꞈ hk'e maˇ mawˬ jaw laˇ yaˇ mehˆ k'o hk'e ceh ceh cawˬ laˇ. A shu teˇ nyi naˬ hk'awꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ naˬ oˇ Christmas caˬ suhˉ caˬ caˇ k'oˆ leh yaꞈ k'aw k'aˉ ve teˇ g'aˇ meh hk'e te keu a mawˬ k'oˆ ma. Awˬ ha htawꞈ keu laˇ Facebook hk'aw ngaˬ g'a nyi leh, oˇ chi ve oˇ htaˇ chi hk'e mawˬ jaw ve meh laˇ, yaˇ hk'aw shu a maˇ shiˍ ve la teˇ ceuˬ meh. A maˇ ceꞈ chi a nyi leh tcuhˉ g'uiˬ kaꞈ tawˆ la ve cawˬ maˇ jaˇ. Nyi a ceh kaꞈ le hk'e k'ai ve mehˍ. Chi pa taw Iˉvaꞈ kaꞈ hk'e Iˉsaˍ nyi htaˇ po htawˇ g'aˇ hteꞈ nyi ve, laiˉ g'aˇ k'o ละคร taˇ nyi k'oˆ ve, นางเอก พระเอก nyi k'o lehˬ nawˬ yaˇ nawˬ hpawˇ kaꞈ maˇ ceh nyi gaˇ k'oˆ ve mehˍ. Oˇ teˇ nyi k'ai g'aˇ hteꞈ nyi g'aˇ hteꞈ nyi ve. Nyi a taꞈ sheˍ, awˬ hkuiˉ peuˬ ceh teˇ laˬ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve k'oˆ htaˇ le, nyi a taꞈ chi hk'e te hk'aw maˇ daꞈ hpawˇ maˇ heˆ hpawˇ te keu laˇ ve k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ chi caˇ k'o chi hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve caˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ shiˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ beˬ ve lawˇ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aˇ hteꞈ te keu laˇ ve, maˇ heˆ ve kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve, maˇ heˆ kaꞈ te a nyi k'oˆ ve, yaˇ fiˍ jiˬ dawˬ shuˉ dawˬ leh k'awꞈ jaˇ caˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ a k'aw lawˉ teˇ pawˆ te a nyi teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve pa taw yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve pa taw yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Teˇ pawˆ te ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ pawˍ sheˍ, awˬ nyiˇ pawˆ k'o awˬ lawn ciˉ k'awꞈ sheˍ tuˬ k'awꞈ te k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ pawˆ awˇ pawˆ gaˬ k'o jehˇ maˇ g'a mehˆ leh awˬ yeˇ caˇ k'ai ve, chi beˬ ve lawˇ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ cawˬ ve chi hk'e yaˇ fiˍ paˍ yaˇ fiˍ ma te lonˉ suh suh chehˇ ve chi beuꞈ, laiˉ g'aˇ shuˉ dawˬ tcuhˍ dawˬ, laiˉ g'aˇ haˉ chaw haˉ pa naˆ tsuhˇ caˇ ve teˇ hpaˍ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo caˇ daꞈ ve leh yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ tawˆ la ve, Maˍkuˆ 4 k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ nyi hk'aˇ suh gaˇ tuˬ te gaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Nawˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo bawˆ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw chi hk'e yoˬ. K'oˆ gaˇ chaw hk'aw ceh g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, chi kaꞈ g'a gaˇ, oˇ kaꞈ g'a gaˇ, oˇ kaꞈ g'a gaˇ. Laiˉ g'aˇ nyi a taꞈ sheˍ, dawˇ kaꞈ hk'e te dawˇ a paˆ laiˉ g'aˇ k'o, ngaˬ lehˬ hoˉ veuˬ leh lottery cawˇ laˇ k'o hpu chi ma g'a laˇ, chi ma chi ma te tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˆ laˇ. Poˬ htoˇ chaw ca kawˆ mehˆ dawˇ hk'aˇ ve na nyi nawˬ, ca dawˇ tawˆ mehˆ cawˇ laˇ hk'aˬ hk'e lehˬ laiˉ g'aˇ, taˇ vuiˬ maˇ vuiˬ cawˇ k'oˆ kaꞈ maˇ ca na oˇ ve mehˍ ve a. Cawˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e le. Laiˉ g'aˇ k'o vuiˬ leh nyi taˍ vuiˬ teˇ nyi naˍ baꞈ g'awˬ tawˇ g'aw ve po htoˇ 15 nyi g'aw ve chi, teˇ nyi hk'awꞈ nyi pawˆ ca dawˇ law na maˇ sheˍ. Nyi ma hk'aw g'aˇ hteꞈ cawˇ laˇ loˬ, cawˇ laˇ loˬ, cawˇ laˇ loˬ, cawˇ laˇ k'o chi hk'e te, cawˇ laˇ k'o chi hk'e te k'oˆ le chi tehꞈ, 15 nyi g'awˬ tawˇ g'aw ve naˍ baꞈ kaꞈ g'aw g'a peuˬ maˇ heˆ laˇ. K'awꞈ tawˆ a laˇ ve chi kaꞈ maˇ cawˇ law k'o, a ciˉ k'awꞈ cawˇ law, ciˉ maˇ shawˉ teˇ pawˆ 15 nyi k'awꞈ law ve awˬ suhˉ k'awꞈ vuiˬ ve nyi. K'awꞈ law k'awꞈ law k'awꞈ law ve teˇ chi kanˉ kaꞈ te maˇ te nyi te teˇ law nyi a ve. Chi lehˬ hk'aˬ hk'e le, lawˇ hpaˆ biˬ ve lawˇ ve hk'a biˇ uˉ peunˍ ve hk'aw lo, teꞈ chiˉ te kaꞈ nyi hk'aˇ suh kaꞈ ca maˇ g'a-o ve mehˍ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaˇ chaw kaꞈ maˇ jaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve hk'e maˇ g'a ve pa taw, a shu shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve chi lehˬ te tawˆ la leuˉ leh le. G'a htaˇ hk'a g'a hteꞈ nyiˉ yuˬ hiˉ yuˬ ve tawˆ la ve chi teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve lehˬ, laiˉ ceuˬ ngaˬ hui awˬ shehˍ awˬ shehˍ hpawˇ caˉ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve mehˍ. Leh hpu shi hpawˇ lehˬ naˍ baꞈ te vaiˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le kaꞈ hpu shi g'a k'o aˬ htoꞈ ma kaꞈ te ve, hpu shi chi teˇ ceuˬ le kaꞈ pa g'a ve chi beuꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aw le hpu shi chi kanˇ paˆ kaꞈ uiˍ jaˇ ve, kanˇ kaꞈ vuiˬ g'a, miˬguiˬ kaꞈ vuiˬ g'a, aˬ htoꞈ ma kaꞈ le. Leh htaiˇ hkawˇ k'oˆ ve laˇ, htaˇ a le naˉ, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ daꞈ tcuh gaˇ k'o, hpu cawˬ a laˇ, hpu cawˬ tcuh gaˇ sheˍ k'oˆ ve laˇ, cawˬ beuꞈ k'awꞈ nawˉ k'o, รอให้รวย จะสวยให้ดู k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Htaiˇ hkawˇ cawˇ ca daꞈ mehˆ le. Hpu shi cawˬ a laˇ k'o nyi daꞈ jaˇ kaꞈ te g'a ve k'oˆ gaˇ ve, mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw neˇ kaꞈ chi hk'e yehˇ jaˇ ve beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ teˇ yehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a gaˇ mawˬ gaˇ ve chi teˇ yehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ neˇ kaꞈ chi hk'e te ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ caˇ tuˬ ceh maˇ heˆ. Nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve k'o, teˇ pawˆ k'oˆ sheˍ, caˇ pawˆ ce nyi. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, Liꞈ hpu yehˇ ve mehˍ neˇ kaꞈ na mehˍ. Neˇ Liꞈ hpu k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le. Nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ nawˬ awˬ pon yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ tcuh leh cawˇ leh nawˬ ca chiˇ taˆ la tuˬ k'oˆ ve mawˇ nawˬ miˬ chaˇ maˇ g'a heuˆ tuˬ G'uiˬsha kaꞈ. Chi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ mehˍ, chiˇ mvuh liꞈ hk'aw k'oˆ a ve, neˇ kaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yehˇ ve mehˍ. Nyi kaˆ g'a shiˍ ve neˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nawˬ. Chi pa taw shaˍ teꞈ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, yoˬ hpawˇ nyi G'uiˬsha hpawˇ yaꞈ hpawˇ ca ve mehˍ neˇ. Yaꞈ shu G'uiˬsha kaꞈ lawˇ nyi ve te ve laˇ. Te a nyi ve te ve. G'uiˬsha htaꞈ lawˇ nyi G'uiˬsha yaꞈ hk'aˇ kaꞈ neˇ ca ve mehˍ. Leh neˇ chi Liꞈ hpu kaꞈ shiˍ ve mehˍ. Cawˬ bon maˍ ve hkawꞈ hkawꞈ 16 kaꞈ nyi, neˇ Liꞈ hpu yaꞈ hpawˇ yehˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ shehˆ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'e laˇ, cawˇ ve yoˬ leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ keu ve yoˬ. Chi htaꞈ tiˉ te ve nyi a taꞈ sheˍ, iˉ kaˆ dawˬ ve chi, iˉ kaˆ chi daꞈ kehˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ yaˇ maˇ daꞈ ve ceˇ kehˬ iˉ kaˆ chi daꞈ sheˍ laˇ. Yaˇ hpiˇ k'oˆ ve hk'aˬ ma loˍ le, iˉ kaˆ daꞈ ve teˇ hkeh leh yaˇ hpiˇ k'o hk'aˬ ma le. Nawˬ hui naˆ tsuhˇ oˇ ve zuhˇ naˆ tsuhˇ bawˆ suh ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ, yaꞈ hk'aˇ yaˇ 1 liˇ k'o iˉ kaˆ hk'aˬ nyi liˇ lehˬ. 1 liˇ ve iˉ kaˆ hk'aˬ nyi liˇ kaꞈ bawˆ le. K'oˆ gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ yaˇ chi maˇ heˆ teˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pfuhˇ ma hehˉ jaˇ ve mehˍ. Chi pa taw iˉ kaˆ hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ maˇ daꞈ ve chi keu laˇ kaꞈ iˉ kaˆ chi maˇ daꞈ mehˍ. Neˇ kaꞈ yuˬ hpawˇ kaꞈ chi hk'e te leh chaw yaˇ G'uiˬsha yaꞈ tuˬ G'uiˬsha hpaˆ daꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve mehˍ. Chi hk'e te ve hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ hpawˇ kaꞈ bon hkawˇ na maˇ g'a kaꞈ bon hkawˇ neˇ kaꞈ shiˍ ve mehˍ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve. A nyi teˇ g'aˇ le, G'uiˬsha yuˬ peuˬ k'awꞈ nawˉ chaw haˉ paˆ teˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha yuˬ peuˬ hk'aw venˇbaˆ teˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ peuˬ piˇ laˇ peuˬ. Oˇ hk'e awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ laˬ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chi htaꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ yonˍ yeˬ g'a tuˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e te htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ le, nawˬ chi hk'e te cha ve, hk'aˬ hk'e te nawˬ daꞈ kehˬ ve hpehꞈ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha yaˇ tehꞈ nawˬ hk'e te g'a shawˍ hpehꞈ tuˬ le, laiˉ pawˆ k'o G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ nuˇ tuˬ kaꞈ neˇ kaꞈ te ve. Leh tawˇ hkawˇ chi hk'e ce nehˉ shu chaw aꞈ yehˇ ve mehˍ. Neˇ maˇ ca laˬ awˬ to peu nawˬ chaw laˬ ve mehˍ, chi hk'e k'oˆ baˬ hpaˍ maˇ laˇ ve. Laiˉ pawˆ k'o Laˇ huˍ yaˇ hk'aw k'oˆ yaˇ shu nyi cha ve kaꞈ ngaˬ g'a kaˇ jaˇ mehˍ. Oˇ ve aꞈ dawˇ nyi k'o laiˉ g'aˇ k'o Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ yaˇ teˇ hpaˍ meuˇ hk'aw ca henˇ k'o nyi ma i jaˇ ve cawˬ ve law. Oˇ hk'e taˇ te hpehꞈ mehˍ, nehˉ g'a leuˆ leh g'a na ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ maˇ k'oˆ, laiˉ g'aˇ maˇ k'oˆ, neˇ hkawˇ yaw leh nehˉ awˬ g'aˇ nuˇ tuˬ kaꞈ te laˇ ve G'uiˬsha hk'aw lo kaꞈ, chi ca na maˇ hpehꞈ. Ngaˬ oˇ hk'e na k'o chi beuꞈ cawˬ maˇ huˉ g'a jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hkawˇ na leh G'uiˬsha ngaˬ shuˍ le k'oˆ leh hpehꞈ tcuh laˇ chaw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh yaꞈ nyi huˉ yeˬ leh htaiˇ chaw hk'oˆ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma chaw hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yaw chehˇ ve. Chi pa taw shaˍ teꞈ g'a te ve mehˍ. Neˇ k'oˆ ve nyi le, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ cawˬ taˍ ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw ma maˇ k'oˆ le, awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ htaꞈ maw piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ hkui tcuhˉ teh leh oˉ k'oˍ pui ve k'o, ngaˬ hk'a peu-eˬ chi nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha hpawˇ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ca ve, g'a gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Hk'a dehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ ceuˬ le cawˬ laˇ? Cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ, yawˇ ve maˇ heˆ kaꞈ yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hk'e le k'awꞈ te leh, nehˉ cawˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e le te leh neˇ chi g'aˇ hteꞈ hk'e te ve yoˬ. Chi pa taw neˇ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a na g'a leh g'a shiˍ ve mehˍ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui loˍ ve heuˆ gaˇ ve a chi teˇ hkui teˇ ve awˬ ceuˬ te leh hk'a peu-eˬ chi te luˬ la ve mehˍ. Chi pa taw chi g'a na g'a ve, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ kanˇ paˆ, neˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh miˬguiˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'o, ngaˬ chi ma piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ nyi. Hk'e teˇ maˬ laiˉ pawˆ k'o le, G'uiˬsha hpawˇ kaꞈ yaꞈ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve mehˍ. Laiˉ pawˆ k'o hpu shi kaꞈ piˇ ve kanˇ paˆ g'a tuˬ vuiˬ yuˬ ve chi hk'e te maˇ hpehꞈ mehˍ. Leuˆ daꞈ ve hpu shi piˇ leh leuˆ ve hpehꞈ laˇ? Oˇ shu piˇ la k'o teˇ yuˬ caˇ jaˇ mawˬ shaw shawˉ teˇ hpaˍ. K'ai nawˬ saˍ laꞈ ngaˬ chi hk'e te leuˆ k'o hpu piˇ laˇ k'o vuiˬ ve te hpehꞈ laˇ? Hai, haꞈ k'o venˇbaˆ lawˬ hpehꞈ teˇ g'aˇ leh yuˬ caˇ jaˇ ve a. Maˇ te cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la chehˇ ve mehˍ. G'a tuˬ ngaˬ awˬ hoˉ g'a te tuˬ ngaˬ sheh k'ai g'a tuˬ chi hk'e te ve ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw kaꞈ hk'e te ve maˇ heˆ laˇ? Chi kaꞈ maˇ tawˆ la cawˇ tehꞈ tehꞈ ve mehˍ hteˇ k'oˆ k'o, oˇ viˉ awˬ nyi ma miˬguiˬ hpawˇ ve chiˇ mvuh kuiˬ cawˬ g'a kaˇ ve chaw a ciˉ chiˇ mvuh laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ hoˉ te gaˇ veh daꞈ ve maˇ kaˇ jaw, oˇ hpawˇ chaw vuiˬ ve maˇ kaˇ jaw. Ngaˬ hui htaˇ miˬguiˬ maˇ heˆ k'o maˇ te law hk'e. Hpu shi peh jaˇ ve hkawˇ. Cha paˆ laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'awꞈ cha ve k'awꞈ jeˬ cha kaꞈ awˬ miˇ ma kaꞈ kanˉ te caˇ jaˇ paˆ oˇ g'aˇ hteꞈ oˇ hpu shi yawˇ te cha ve k'awꞈ ca caˍ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ sha te te mehˍ. G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ k'o taˇ hiˉ yuˬ mehˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve k'o hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ. Leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi shu k'awꞈ hiˉ yuˬ heˍ yuˬ leh beˬ yuˬ ve kaꞈ shaˍ teꞈ g'a te ve mehˍ. Hk'e maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi teˇ ceuˬ le yawˇ cawˬ kaꞈ neˇ chi maˇ heˆ ve hteˇ k'awꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ shaˍ teꞈ g'a te ve. Miˬguiˬ kanˇ paˆ g'a ve, miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ g'a ve, miˬguiˬ chiˇ mvuh htaꞈ g'a ve, miˬguiˬ haꞈ yuˬ g'a ve chi hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ cawˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ chi k'awꞈ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ ve te ve, G'uiˬsha ceh oˉ k'oˍ g'a peuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ ceh oˉ k'oˍ g'a peuˬ ve, g'a yuˬ ve mehˍ. G'uiˬsha ceh taˍ uiˍ ve, G'uiˬsha awˬ pon ceh a shaꞈ g'a teꞈ ve, leh G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve mehˍ. Chi pa taw laiˉ pawˆ shu ve awˬ lawn k'o hk'aˬ hpeuꞈ le, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ kaꞈ maˇ shaˉ, a shu yawˇ ve awˬ to nyi ma kaꞈ maˇ shaˉ, yehˬ k'a kaꞈ maˇ shaˉ, awˬ meh kaꞈ maˇ shaˉ, luˬ jaˇ peuˬ ve shaˍ teꞈ g'a te ve. Chi pa taw beˬ ve lawˇ ve k'oˆ htaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui shaˍ teꞈ g'a te ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo a shu le beˬ shehˍ hpaˇ ceh shiˍ ve maˇ lawꞈ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ shiˍ ve ceh maˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ g'a shiˍ cawˇ ve, beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ g'a tawˍ daꞈ ve k'o, huˉ yeˬ g'a tuˬ kaꞈ g'a shiˍ ve mehˍ. Leh awˬ lawn chi hk'a peu-eˬ Liꞈ hpu k'aw nyi k'o, beˬ ve lawˇ ve shehˍ hpaˇ chi a shu le, beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e le, leh Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve mehˍ. Chi bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Mehˆ k'o dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve ceh teˇ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Teˇ le kaꞈ beˬ ve lawˇ ve teˇ hpu chehˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaꞈ nyi k'o, Liꞈ hpu k'aw hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, beˬ ve lawˇ ve chi hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ tuˬ kaꞈ k'oˆ laˇ ve, yonˍ ve g'a taˍ ve maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu g'a yehˇ ve leh bon g'a lawˬ ve ngaˬ shehˆ ceh ceh k'oˆ a mehˍ. Laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hk'aw huˉ yeˬ ve, yonˍ yeˬ ve leh G'uiˬsha hk'aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve, G'uiˬsha chi a shuˍ le k'oˆ awˬ g'awˇ lawˇ g'a yonˍ ve yoˬ. Yonˍ yeˬ oˇ kaꞈ huˉ g'a tuˬ chi hk'aˬ le, Liꞈ hpu g'a yehˇ ve, aˬ htoꞈ ma tawˇ hkawˇ kaꞈ chi beuꞈ nawˬ aˬ htoꞈ ma na gaˇ la k'o, chi hk'e ca na maˇ hpehꞈ leh bon maˍ paˍ hkawˇ ceh na ve taˇ te k'oˆ laˇ gaˇ ve chaw hk'aw lo, Liꞈ hpu g'a g'aw ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ peuˬ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hkawˇ maˇ k'oˆ kaꞈ lo awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve leh, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ. Laiˉ ceuˬ keu hpehꞈ ve chaw te hk'aˇ le, yaꞈ hk'aˇ nyiˇ shehˆ maˬ ceh awˬ hk'aˇ lonˉ ca leh, ngaˬ hui nyi a shaꞈ le hk'aˇ teˇ g'aˇ tawˍ g'aˇ tuˬ le, Liꞈ hpu k'aw nyi k'o, beˬ ve lawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve laˇ? Cawˬ ve teˇ nyi le le, teˇ kaˬ le le, teˇ yanˇ le le mehˍ. Leh beˬ ve lawˇ ve chi dawˇ law kuiˬ lehˬ, te luˬ tuˬ, yaꞈ tuˬ, cha tuˬ, paˆ e tuˬ, suh k'ai tuˬ, luˬ k'ai tuˬ, beˬ ve lawˇ ve dawˇ law kuiˬ oˇ hk'e maˇ mehˍ. Chi pa taw g'a shiˍ ve ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve chi aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ leh te ve. Chi pa taw nyi taˍ sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a yonˍ ve, a k'aw lawˉ teˇ maˬ yonˍ ve chi, a shu le g'aˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'oˆ G'uiˬsha yoˬ. Yawˇ htaꞈ g'a yonˍ ve mehˍ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve hk'aw Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ g'aˇ peuˬ k'oˆ ve, yaꞈ mehˉ teˇ hkawˇ k'oˆ te ve cawˬ ve Yoˇhanˬ 16 33, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve hk'aw lo nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e le, ngaˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ g'aˇ peuˬ Yeˍsuˆ k'oˆ ve leh, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw k'o g'aˇ peuˬ ve chaw k'oˆ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve nyi g'aˇ shehˍ hpaˇ chi ngaˬ hui geh chehˇ ve chi, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ ve, G'uiˬsha chehˇ ve, G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ g'a yehˇ ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma laꞈ caˉ le? G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ha lehˬ bon hkawˇ yonˍ yeˬ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve, a shu le nawˬ daꞈ kehˬ peuˬ, nawˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ chi hk'a peu-eˬ chi g'a yonˍ yehˇ leh g'a shaˉ ve mehˍ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o chi hk'e hpehꞈ la ve nyi taˍ sheˍ. Teˇ pawˆ k'e htaˇ oˇ faˆ ngaˇ bawˆ baˬ teˇ g'aˇ ngaˬ laˇ-oˬ yaˇ yoˬ. Heh puiˉ hk'aw ca bawˆ ve chi oˇ aˉ ceˬ, aˉ ceˬ teˇ hkeh bawˆ ve chi aˉ ceˬ ma awˬ ma peuˬ bawˆ g'a ve ceˇ. Awˬ ma peuˬ bawˆ g'a leh awˬ ma peuˬ chi k'oˆ ce la ve hk'e le, awˬ ehˉ teˇ hkeh kaꞈ oˇ awˬ ma peuˬ awˬ to a awˬ k'oˆ nyi a k'oˆ leh hk'e te k'oˆ ce la miˬ chaw ce la ve. A pa taw, laˇ-oˬ yaˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ ceˬ bawˆ g'a ve chi yuˬ k'awꞈ e ve leh, awˬ ehˉ kaꞈ yuˬ k'awꞈ e ve, aˉ ceˬ ehˉ ceˬ heˆ. Aˉ ceˬ ehˉ ceˬ heˆ ve teˇ caˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve, awˬ shiˍ ve awˬ shaˍ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ. Hk'e te leh hu a ve yoˬ. Hu leh yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ, awˬ chawˇ kaꞈ aˉ cawˬ k'oˆ leh oˇ a pehˍ yaˇ ehˉ geh ca hpehˇ a ve yoˬ. Aˉ ceˬ chi teˇ hkeh, aˉ ceˬ yaˇ ehˉ chi a Leh aˉ ceˬ yaˇ ehˉ chi kaꞈ a pehˍ geh chehˇ, a pehˍ awˬ chawˇ te leh a pehˍ hk'e le te, yaꞈ k'aw te hk'e k'awꞈ hk'e te le, cawˇ cawˇ naˇ naˇ te ve laˇ. Oˇ mawꞈ k'aw kaꞈ oˇ ve awˬ nehˆ hk'aw laˇ, jeꞈ nehˆ hk'aw suh tiˉ te to ve le, iˉ kaˆ hk'aw te to nyi ve, te to cawˇ ca haˍ maˇ shu maˇ shu taˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ chehˇ chehˇ leh a pehˍ hk'e le k'awꞈ henˇ yuˬ ve nyi awˬ to g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve tuˬ laꞈ k'oˉ kaꞈ zuhˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ ponˬ mawˬ ve a pehˍ oˇ ve a. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ iˉ kaˆ lawˇ ve te k'o, yawˇ k'awꞈ lawˇ k'o, iˉ kaˆ hk'aw co ve yawˇ k'o le, yawˇ awˬ hkui sheh maˇ k'awꞈ uiˍ lo, awˬ baˆ maˇ cawˬ le awˬ hpaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ leh yawˇ nyi mawˬ ve cawˇ mvuhˇ hpeꞈ nyi htaˇ po htoˇ cawˇ ve aˬ htoꞈ ma ngaˆ lehˉ chi hk'e te ponˬ ve leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve, Nawˬ ponˬ hpehꞈ ve yoˬ, nawˬ ngaˬ hk'e le ve vaˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ hpehꞈ maˇ ponˬ jaw law nyi sheˍ, ceˇ htaˇ hk'e te chehˇ ve hk'e shu hk'e nyi. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve mehˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shuˍ le k'oˆ ve na maˇ g'a shiˍ maˇ g'a k'o, lawˇ hk'e yaˇ hk'aˬ hk'e te oˇ hk'e ceh te leh hk'e te chehˇ la ve mehˍ. Te ve dawˇ ve kaꞈ, Liꞈ hpu k'oˆ hk'e le, nawˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve mehˍ, aˉ lehꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi a sheˍ, oˇ naˆ hoꞈ kuiˬ chehˇ k'o naˆ hoꞈ cehˇ kaꞈ maˇ ca mawˬ taˉ awˬ g'euˆ. Hk'a shuˉ ve k'ai la ve. Chi pa taw G'uiˬsha a shuˍ le k'oˆ ve chi htaꞈ na g'a leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ a shuˍ le k'oˆ ve chi kaꞈ g'a hteꞈ g'a shaˉ ve mehˍ. G'uiˬsha hk'aw lo yonˍ leh g'aˇ g'a va ve chi teˇ maˬ g'a taˍ ve G'uiˬsha hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ hpehꞈ tuˬ le. Roˉmaꞈ 8 ka naˉ 31. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ k'o, a shu ngaˬ tawˍ hpehꞈ tuˬ le. K'oˆ gaˇ ve chi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ taw ngaˬ g'a tuˬ yuˬ k'oˆ ve naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hui htaꞈ a shu venˇbaˆ taˍ tuˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ k'o ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve daꞈ kehˬ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shu le nawˬ maˇ daꞈ maˇ daꞈ k'oˆ ve neˇ yuˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na k'o ngaˬ hui chi daꞈ kehˬ peuˬ k'oˆ ve yoˬ. Leuˉ leh Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ sheˍ le. Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ htaꞈ yuˬ hpaˆ hpehꞈ tuˬ le. Nyi laiˉ g'aˇ G'uiˬsha nawˬ haꞈ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu k'awꞈ nyi htaˇ hk'e maˇ k'oˆ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ feu laˇ leh G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve chi a nyi k'o, hk'aˬ ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yuˬ hpaˆ g'a tuˬ le maˇ cawˬ. Chi g'a yonˍ yeˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ a shu hpehꞈ tcuh laˇ ve, hk'aˬ hk'e te laˇ ve chi g'a yonˍ yeˬ ve mehˍ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui chi leuˇ ve chi pa taw hk'e te leh, haiˬ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hui yeˬ chehˇ hpehꞈ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ te hk'awꞈ nawˉ huˉ chehˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve htaꞈ ma le. Laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ vawˆ taˍ-oˬ. Shawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai le, shaˍ tiꞈ taˍ awˬ lawn k'o, nawˬ hui htaꞈ caˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ, nawˬ hui htaꞈ cheˆ caˇ tuˬ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ kuˬ chehˇ maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw kuˬ ve naˉ, cheˆ caˇ tuˬ kuˬ chehˇ ve. Nawˬ yawˇ kawˆ tuˬ yawˇ te maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ cheˆ caˇ tuˬ te chehˇ ve. Hk'aˬ hk'e te huˉ yiˍ tuˬ le. Yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve. Hk'aˬ hk'e tawˍ g'a tuˬ le. G'uiˬsha hk'aw yonˍ yeˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve, ngaˬ lehˬ a shu le G'uiˬsha hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ a shu hpehꞈ tcuh laˇ ve chi g'a huˉ yiˍ leh g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ nyi k'ai laˇ sheˍ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te leh beˬ ve lawˇ ve neˇ haiˬ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ beˬ lawˇ ve chi ngaˬ hui g'aˇ tuˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va yonˍ yeˬ ve ceh maˇ sheˍ. Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve hk'aw lo Liꞈ hpu htaꞈ g'a cuˇ ve mehˍ. Hk'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yiˍ g'a ve maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yoˬ mehˍ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a yehˇ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ, kawˆ faiˇ hk'e hpehꞈ ve nyi taˍ sheˍ. Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'oˆ a ve leh, teˇ nyi chehˇ tawˇ g'aw tuˬ awˬ lawn chi a viˉ teˇ hpaˍ le leh laiˉ taw cawˬ ve Liꞈ hpu k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le, a shu le k'oˆ le. Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha dawˇ pawˍ piˇ taˍ ve hk'e te leh, G'uiˬsha ve chaw biˇ la tuˬ daꞈ la tuˬ, Liꞈ hpu maˍ piˇ ve hk'aw lo daꞈ la kehˬ la tuˬ chi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Liꞈ hpu le, miˬguiˬ mvuhˇ naw luˬ k'ai shiˆ k'ai ve htawˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'oˆ le, awˬ mehˆ teˇ mehˆ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai k'oˆ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ tuˬ yoˬ. Leh g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai ve hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o le nyi a sheˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ teꞈ chehˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw aꞈ kehˉ tcuhˆ ve yoˬ. Awˬ mvuhˇ kaˉ k'o law hk'a peu-eˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ feuˍ g'a pehˬ g'a ve ceh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'o Heˍbrehˇ awˬ kaˉ naˉ teˇ chi nyi. Chi pa taw hk'aˬ htaˆ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a yehˇ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi a sheˍ, yawˇ beˬ ve lawˇ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ yehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu k'o chi hk'e k'oˆ ve, chi hk'e k'oˆ ve k'oˆ ve Maꞈhtehˍ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu teˇ yehˇ ve yoˬ mehˍ. A nyi teˇ shiˉ teˇ shiˉ k'awꞈ htaˇ oˇ liꞈ yaˇ ngaˬ hui g'a kaˇ jaˇ ve chi teˇ pawˆ G'uiˬsha bon pa taw G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ ve mehˍ. Ngaˬ Liꞈ hpu cawˇ yeˬ a ciˉ k'oˆ taw le, chi nyi ceh oˇ ve, naˍ biˇ henˇ chehˇ ve, leh chi dawˇ henˇ chehˇ ve ngaˬ geh maˇ maw k'o miˇ ma kaꞈ henˇ la hehˉ. Chi teˇ pawˆ Htaiˇ hk'aw lo oˇ ve Mission in Action k'oˆ ve le, hpawnˬ daꞈ ve te ve, Htaiˇ miˬ hk'oˆ lo missionary hpawˇ hk'aˬ hk'e te leh Htaiˇ chaw missionary te la tuˬ hpawnˬ daꞈ nyi ceh ve hk'a peu-eˬ maˇ oˬ ve awˬ oˇ hk'aw lo maˍ shehˍ hpaˇ, sheh k'ai shehˍ hpaˇ ve teˇ g'uiˬ leh awˬ lawn k'aoˍ shehˍ hpaˇ chi 80% chi ngaˬ hui Liꞈ hpu cawˇ yehˬ teˇ laˬ ve law chaw. Hk'e te leh cheˇ ehˍ k'ai a shuˍ laˬ kaꞈ nawˬ hui meh kanˉ chi teˇ maˬ nawˬ hui ve laˇ. Hk'e k'oˆ ve mehˍ, ngaˬ hui maˇ heˆ. Hk'e k'o aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ hui chaw teˇ law missionary te kaꞈ nawˬ hui le yaˇ, sheh k'ai paˍ kaꞈ nawˬ hui le yaˇ, chaw kaꞈ oˇ teˇ kaꞈ le yaˇ hk'e te oˇ hk'aw chehˇ ve suhˍ henˉ g'aˇ tawˇ yaw paˍ chi ngaˬ hui le yaˇ teˇ ve mehˍ. Hk'e te leh na nyi laˇ ve ngaˬ hui k'o bon yehˬ chi cawˬ kaꞈ missionary maˇ cawˬ. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ chi cawˬ missionary maˇ cawˬ. Laiˉ ceuˬ hk'e k'oˆ tawˆ ve hk'aw lo ngaˬ hui le yaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chi hk'e mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi G'uiˬsha bon uiˍ gaˇ ve, yawˇ hui k'oˆ ve ngaˬ hui cawˇ yehˬ kaꞈ i jaˇ, bon yehˬ kaꞈ i jaˇ, hpu shi ga laˇ ve kaꞈ i jaˇ, kanˉ ca te ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ k'o haˍ jaˇ ve shu a kehˉ kaꞈ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te yawˇ hui hk'e te huˉ yiˍ g'a ve le. Bon kanˉ te ve aꞈ, hk'aˬ hk'e te huˉ yiˍ g'a le. Tuꞈ ve hkanˍ ve chi maw maw ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ g'aˇ le k'oˆ ve, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ teˇ maˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve, shiˍ ve chi teˇ maˬ pa taw huˉ yiˍ g'a ve beˬ ve lawˇ ve gaˬ la htaˇ, oˇ hk'e maˇ heˆ hk'aˬ teˇ g'aˇ k'ai le, teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ k'ai ve yoˬ. Teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ k'o hk'aˬ g'awˇ maˬ k'o k'ai maˇ te-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve, Liꞈ hpu heˆ la ve chaw kaꞈ shehˆ hk'awꞈ hk'e yaˇ ve chi, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na piˇ laˇ ve chi g'a mawˬ leh, chi ceˇ k'oˆ yehˬ yawˇ hk'aˬ htaˆ te lehˬ k'o shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve chi maw maw hkanˍ leh, haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha kanˉ te leh g'a chehˇ ve chi shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ oˇ hk'e yoˬ mehˍ. Nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ ve nawˬ saˍ laꞈ aˉ chehˇ lo oˇ kaˬ lo nawˬ chaw a cawˬ a shu cawˬ le. Liꞈ hpu ceh nawˬ chaw yoˬ. G'uiˬsha nawˬ tawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaw chehˇ ve nawˬ aˉ g'a kaˇ taˍ cawˬ naˍ paw aˉ g'a kaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'aw leh g'a kaˇ leh jawˬ hpehꞈ ve hk'aw kaꞈ le. Liꞈ hpu yehˬ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ k'oˆ chehˇ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aˬ htaˇ hpeuꞈ kaꞈ oˇ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a shiˍ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a te leh beˬ ve lawˇ ve g'aˇ htaˇ k'o, Liꞈ hpu G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'aw. Nyi a chi laiˉ g'aˇ zuhꞈ maˇ zuhꞈ k'a puiˉ ve chaw mawˇ cawˬ k'o, Liꞈ hpu g'aw awˬ hkawˇ g'aw tawˆ a nyi. 5 naˍ hteꞈ 10 naˍ hteꞈ hk'awꞈ nawˉ k'o, awˬ hkawˇ maˇ kaˇ awˬ zuhꞈ puiˉ k'ai loˬ. Maˇ heˆ leh k'o te a nyi laiˉ g'aˇ mawˬ jaw ve mehˍ. Leh ngaˬ ceˇ cawˬ yaˇ cawˬ ve chi hk'e pa taw G'uiˬsha yuˬ la ve zuhꞈ puiˉ maˇ k'a ve, paw sha maˇ lonˉ cawˬ ve hehˆ maˬ. Liꞈ hpu g'aw nyi k'oˆ piˇ leh le teˇ nyi k'o, leh k'oˆ ve, suhˉ awˬ g'aw nyi leh nawˬ zuhꞈ muiˉ k'ai leh k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a yonˍ ve mehˍ k'oˆ piˇ ve, eˬ k'oˆ ve, suhˉ awˬ teˇ naꞈ laˬ ve saˍ laˇ-oˬ, saˍ laˇ-oˬ, teˇ ceuˬ paˉ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ mehˉ Liꞈ hpu nawˬ k'oˆ laˇ ve Yoˇhanˬ liꞈ 2:3 g'aw a dawˇ kaꞈ nyiˇ kaꞈ maˇ kaꞈ sheˍ ceˇ, teˇ cheˇ g'aw a yehˬ G'uiˬsha chi a tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi a htoꞈ ma tawˇ hkawˇ naˍ maˇ sheˍ, zuhꞈ muiˉ k'ai law k'oˆ ve, naˆ tsuhˇ caˇ jaˇ zuhꞈ muiˉ maˇ k'ai ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi pa taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a yehˇ ve naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ngaˬ hui g'aˇ hk'aˇ bon lawˬ ve mehˍ. Bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ le, bon lawˬ ve chi a tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw ve G'uiˬsha hk'e k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ dehꞈ bon lawˬ ve tcuhˉ kuiˬ ca ca k'o, G'uiˬsha maw piˇ ve, G'uiˬsha g'aˇ va ve k'oˆ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ Maꞈhtehˍ 6 hk'aw lo k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma nawˬ loˍ ve kaꞈ nawˬ maˇ lawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ a. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve leh, Yeˍsuˆ Maꞈhtehˍ 6 k'oˆ ve, oˇ yaꞈ k'aw k'aˇ k'ai leh paw hkuˇ lo aˉ poꞈ zuhˬ ma hk'e mi te leh bon lawˬ ve taˇ te, awˬ hkawˇ chi te ve taˇ te. Lawˇ kuiˬ yaˇ hk'e le bon tawˇ yaw maˇ jaˇ ve g'aˇ hteꞈ hk'e taˇ te, hk'e ca na maˇ heˆ G'uiˬsha. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha shiˍ ve nawˬ aˬ htoꞈ ma lawˬ ve nawˬ maˇ loˍ sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ a. Hk'e htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ bawehˇ hk'aw k'ai ca vaꞈ leh laˇ, ca faˇ leh laˇ, oˇ jehˇ hk'aw lo G'uiˬsha geh hteˇ lehˬ bon lawˬ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ le bon lawˬ k'oˆ ve mehˍ. Lawˬ maˇ ve a laˇ. Maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hteˇ lehˬ G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ, chi g'a te ve. Oˇ shu mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ liˇ te maˇ heˆ bon lawˬ ve nawˬ. Shaˍ te teˇ mehˍ, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ bon lawˬ puiˉ jaˇ. Awˬ hkawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ciˉ kaꞈ nyi ma maˇ jawˬ, yawˇ nehˉ daꞈ ve G'uiˬsha pehˆ chuˇ e k'oˆ laˇ. Tawˇ g'aw laˬ ve hk'e le bon lawˬ ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ heˆ mehˍ bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a shaꞈ ngaˬ G'uiˬsha g'aˇ va ve shiˍ ve hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha teˇ ceuˬ le shiˍ ve, teˇ ceuˬ le te puiˉ ve le, ngaˬ htoꞈ ma loˍ ve kaꞈ ngaˬ k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve G'uiˬsha yawˇ shiˍ a piˇ laˇ ve. Hk'e k'o aˬ htoꞈ ma bon lawˬ ve le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ loˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ la piˇ. Nawˬ te ve hk'e te la piˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ heˆ mehˍ bon lawˬ ve. Pa mehˍ awˬ hk'aw g'a pa ve. Yeˍsuˆ g'a kaˇ ve ngaˬ htoꞈ ma gaˇ ve tiˉ k'oˆ ve law. Naꞈ laˇ-oˆ, naꞈ laˇ-oˆ hk'e maˇ heˆ mehˍ. K'oˆ cawˇ ve G'uiˬsha nawˬ aˬ htoꞈ ma a loˍ cawˬ le. Oˇ teˇ maˬ biˇ la piˇ chi g'a te ve mehˍ. Yaꞈ nyi pfuhˇ chehˇ ve beˬ ve lawˇ ve hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ tuˬ le G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ ga laˇ sheˍ. Hk'e g'a lawˬ ve mehˍ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ bon lawˬ k'oˆ ve nyi. Nawˬ tawˇ hkawˇ hk'aˬ ma yaw k'oˆ ve chi maˇ heˆ mehˍ bon lawˬ ve. G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve, G'uiˬsha g'aˇ va ve, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ ve chi g'a na leh teˇ geh chehˇ k'oˆ ve mehˍ bon lawˬ ve. Tawˇ hkawˇ yaw k'o hpaꞈ ca g'a tuˬ maˇ heˆ, yawˇ kawˆ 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 na maˇ g'a te ve g'aˇ hteꞈ te ve le oˇ ve. Suh aꞈ nu k'oˆ teˇ g'uiˬ te ve, bon Liꞈ hpu hk'aw maˇ heˆ tuˉ loˬ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ bon lawˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, bon lawˬ nawˇ chehˇ-oˆ. Oˇ Keˍsaˍmaˍneˍ hk'aw teˇ hkui bon lawˬ tcuh zuhꞈ muiˉ tiˉ k'ai ve aꞈ. Bon lawˬ k'o zuhꞈ muiˉ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve le, beˬ ve lawˇ hk'aw maˇ g'a loꞈ e tuˬ bon lawˬ, bon lawˬ laiˉ pawˆ k'oˆ ve mehˍ. Yeˍsuˆ bon lawˬ ve aꞈ nyi sheˍ, awˬ laꞈ g'awˇ bon maˇ lawˬ. Keˍsaˍmaˍneˍ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve, awˬ laꞈ g'awˇ bon lawˬ htaˇ zuhꞈ muiˉ k'ai ve, hk'e leh beˬ ve lawˇ ve gaˬ leh hk'aˬ htaˇ le. Yuˇdaꞈ chaw paw hkuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca yuˬ la htaˇ hk'aˬ hk'e le, awˬ laꞈ g'awˇ bon maˇ lawˬ ve chaw hk'aˬ hk'e le. Teˇ pawˆ teˇ aˉ htaw yuˬ leh shu aꞈ te ve te ve naˉ, teˇ pawˆ teˇ kawˆ leh g'uiˇ hpaw e ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha-oˬ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ aꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve mehˍ. G'a hpehꞈ tuˬ chi ngaˬ a loˍ maˇ heˆ mehˍ, nawˬ a loˍ biˇ la piˇ k'oˆ leh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ponˬ tuˬ k'o G'uiˬsha gu ponˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ ponˬ piˇ ve leh G'uiˬsha a loˍ yoˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ kaˬ lo huˉ yiˍ g'a ve hk'aˬ hk'e le, shu yuˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, yuˬ tcuh ve. Awˬ laꞈ g'awˇ bon maˇ lawˬ hk'aˬ hk'e le, ponˬ htawˇ shu laˬ lawˬ k'oˆ ve leh aˉ htaw maˇ cawˬ leh oˇ htaw ve, g'uiˇ hpaw e ve kawˆ ve hk'e ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, g'a gu hehˇ ve mehˍ, beˬ ve lawˇ ve, maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve gaˬ la puiˉ ve hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve kaꞈ gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui gu hehˉ peuˬ ve chaw awˬ pon ceh g'a huˉ yeˬ g'a ve mehˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ nyi sheˍ le. Yeˍsuˆ htaꞈ nyi sheˍ. Yeˍsuˆ lehˬ g'aˇ ve beˬ ve lawˇ htaꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ laꞈ g'awˇ lehˬ bon maˇ lawˬ pa taw beˬ ve lawˇ gaˬ la htaˇ, paˆ k'ai, sho k'ai peuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, hk'e te huˉ yuˬ g'a tuˬ le yaꞈ nyi le ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Liꞈ hpu laiˉ tawˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ chehˇ yonˍ ve g'a cawˬ ve, ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve maˇ heˆ. Uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ naˆ hoꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, mvuhˇ hpe lo chehˇ ve chaw haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ ve, nawˬ hk'e ceh maˇ heˆ k'oˆ ve, dawˇ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve teˇ pawˆ k'o le, g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve. Awˬ leh meuˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yeˬ chehˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ chehˇ ve g'aˇ tuˬ neˉ hk'aˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. Neˇ haiˬ beˬ yuˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui vuiˬ dehꞈ-oˆ k'oˆ leh, Eˇfeˇsuꞈ 6 k'oˆ k'ai g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'a dehꞈ cawˬ le g'aw nyi sheˍ k'oˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ a ve. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi k'oˆ chehˇ ve le, Liꞈ hpu ca nyi k'o beˬ ve lawˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ. Leh beˬ ve lawˇ ve chi teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a hkanˍ yuˬ leh g'a huˉ yeˬ ve mehˍ. Huˉ yeˬ yonˍ yeˬ leh tawˍ daꞈ puiˉ ve chaw ceh g'a hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ huˉ yonˍ yeˬ maˇ tawˍ daꞈ puiˉ ve chaw lehˬ, beˬ ve lawˇ htaꞈ g'a maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi shiˍ ve ngaˬ hui teˇ laꞈ shu yawˇ to chaꞈ nyi k'o, ponˬ taˉ ve te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ beˬ ve lawˇ ve chi awˬ suhˍ awˬ suhˍ hpawˇ g'aˇ hteꞈ hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui sho k'ai ve laiˉ pawˆ cawˬ. Yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ k'o awˬ hk'aˇ ca mehˍ. Beˬ ve lawˇ ve nyi htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ yehˇ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ beˬ ve lawˇ ve leh awˬ hk'aˇ te ve yawˇ ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve le. Loˍ ve mawˬ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha hpawˇ kaꞈ yuˬ hpaˆ leh g'aˇ hteꞈ beˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, g'a hk'aˇ hk'a dehꞈ te laˇ ve htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw nyi leh henˇ yuˬ sheˍ mehˍ. Chi pa taw, ce le kaꞈ le ngaˬ hui Liꞈ hpu Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ k'oˆ laˇ k'o, beˬ ve lawˇ ve kaꞈ G'uiˬsha te ve maˇ heˆ mehˍ ce. Neˇ te ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ngaˬ hui ve loˍ ve heuˆ gaˇ ve htaꞈ yehˇ k'o ngaˬ hui loˍ tuˬ te ve chi htaꞈ g'aˇ tuˬ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu laiˉ tawˬ hk'aw nyi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve chi htaꞈ teˇ geh nyi leh henˇ yuˬ-a veuˬ.